Tu zingkâl hin i thupi ding un, tamlo cha i genkhawm ding uh ka doi chu ahileh, Mêlma sagi ka zaw ngaite, ti hi chomcha chan vak gen leng ka nuam a. Mihing i hi sung ua hin mêlma i nei u. Zia mêlma chu pasagi ten um a, zia mêlma pasagite chu i zaw ngai ahi. Hi chu i Bible ah a la kigen ahi ziakin tamlo chan vak gen to khawm la hin uh ka nuam a. I Bible châng têl ding un Dan lekhabu, Dan lekhabu bung 7-na châng 1 a kipat châng 5 tiang hi vak sim leu hin ka nuam a. Pêk 241-na nuai ahi. Dan lekhabu bung 7-na châng 1 a kipat a châng 5 tiang. Dan lekhabu bung 7 châng 1 a kipat châng 5 vak sim kit i ti ve. Dan lekhabu bung 7 châng 1 a kipat châng 5 vak sim i tiu, sim tiu le. Lalpa la Pathian un nam tamtak nanghaw sâng ah hât zaw leh tam zaw, Hitte, Girgaste, Amorte, Kanaante, Perizte, Hivte leh Jebuste, nam sagite hi a nawdaw zaw phat ah, la luana ding uh gam ah a hun puilût a, la lua phat ua leh a leng ua nangmau khut ah Lalpa la Pathian un a hung piak phat leh, that gam in la hi mang sik sek ding uh ahi. Amau tawh kilemna thuthung bangma la bawl lo ding uh ahi'n, la daidawp lo ding uh ahi. Amau tawh la kichên lo ding uh, la chanuteu a chapateu zi ding ah la piak lo ding uh, amau chanuteu le la chapateu zi ding ah la lâk lo ding uh ahi. A chutiloleh la chateu chu pathian dang ding ho ding ah puikawi ah um in, ei nusia khan lau. Ziaphat chuleh Lalpa chu la chung un lungna'n tin, kin tak in hun hi mangthai ziang khan a. Amau chu zia gual ah hin bawl un, a maichâmteu chu hi siau inla, a suangphuteu khenbong unla, a dawikhuamteu chu phûk unla, a milim bûkteu chule hal. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta henla. I Lalpa, Israelte haw i Lalpa Pathian in a pui lai ah chun, a têlchuam namte kiang ah chun, zia tak ah châng 1-na kigen namte hi sumangthai sek sek dingin a la sawl a, a la genpiak a. Tuni'n nang leh kei Khristian piangthak cha i hi tâk ziak ah chun, ginna Israelte i hi tâk ziak un, zia namte hin hina a nei chiat u. Zia a hinateu haw chu ei uh mihing in a um chiat a, zia chu i zaw ding uh, ziate haw chu tawh compromise i bawl lo him him ding uh ahi ti hi i Bible thupiak ahi. Zia chu tawh compromise i bawl ahileh, hunung chia zel ah chun i ginnate ahiloleh i chate, i etkolte haw kha pathian dang ho in um kha kha nau ti hi Pathian in a lau pen ahi. Tuni nang leh kei ah kipat Pathian in a lau pen chu, ama sâng ah pathian dang, ahiloleh ama sâng ah ngaikhawk zawk i nei khâk ding kha Pathian in a lau pen ahi. Tuni'n Khristian tamtak maite haw hin a masa ding masat lo ah, a nunung ding masat kha tamtak mai a um ta. Zia hi i gam sung ah buaina, i gam Khristian dinmun detlona le zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristian khat i hung hina ziak chu, Khristian insung ah i piang ziak dan ah khan koi ziang pawl mi tampi a ki um a hilo. Khristian khat i hina ziak chu piangthak cha kumtuang hinna ziak, Peter in i Lalpa Jesu Khrista kiang ah a la gen kha, a la genna dan chu vak gen leng. I Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai in, thilmakte haw a bawl a, damlote a sudam a, mipi 5000te haw chu vaithum tawmcha leh sanga tawmchate chun a la vâk a. Lai chun mi a nungzui ding a tam ma ma zing u, zui dup dup zing a um lai u chun, Jesu'n kumtuang hinna thu a hung gen ta. Kumtuang hinna thu a gen leh mi chu a tawm deu deu, a tawm deu deu, a tawm deu deu, a tawp tawp ah chun nungzui 12te bep a um tau a. Nungzui 12te kiang ah chun Jesu'n, A leh nang u le chia mang la nuam am? ti'n a dong a. Zia hun ah chun Peter in a dawnhuna chun, Lalpa, kua kiang ah em ka chia mang ding uh? Nang in kumtuang hinna la nei ahi, a ti. Kumtuang hinna, vangam chia theina pa ziak kha Khristian, vangam chia theina pa ziak kha Bible sim, biakin kaite i hi ding ahi. Vangam chia thei i hina ziak ah Pathian nasêmte i hi ding ahi. Zia chu leh thanop um ding ahi. Vangam chia theina ding ah i sep phat leh, i sep zaw lo hun tak leh kichau tha kei in kizoi tha, bawl thei kinei talo gual in a um a, zia chu diklo ahi. Vangam chia dingte i hi ziak ua thilpha bawl, Pathian nasêm, thilpiakte pia i hiu chun, i chau hun um maleh vangam i tunna ding mun i thil tak kha leh hâtna ei pe zel intin, ma, sêm thei ding i hi. I gam Khristian dinmun a khawk ma ma zing chu, ei un le i chiapi thim thim tak uh khat vak gen leh, kum khat ahi camp khat vei bêk nei ding ti haw hi kochuam tampite chia dan ahi chu. Zia camp sin chu leh kisukthak di hi mai. Zia camp lo sung chu bangti ding ahi diam chu he diak pua ma. Camp sin chu leh kisukthak di, kisiam thak di hi mai. A leh camp lo sung ah chu bangti ta di, rapture tung ta leh bang suk. Camp kipat ah chu, August tha camp i nei ahileh December chan dai. December Christmas kum thak haw neu khat i hung lamkai ham ham. Hi chu February, March, April, May, June, July a hung hileh buai se ta. August ah chu camp a hung kinei kit lo leh dingdok zo talo di gual kigel mi tampi tak mai ki um ahi. Zia chu diklo ahi, suapite, zia chu diklo ahi. Kumtuang hinna ziak ah vangam chia ding ka hi, kei kumtuang hinna nei ka hi, Jesu Khrista thisan a tat ka hi ti kihetchianna ziak ah Khristian i hiu a. Zia kihetchianna ziak chu Pathian nate sêm i hiu chun, chauchâng um maleh, Lalpa'n ka midik chu vêl 70 vei kilik leh ding kit in a, a ti kha, nang leh kei ah chun um ding ahi. Chun zia ding ah chun le Pathian in ei koi lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kumtuang hinna thu ziak ah Khristian piangthak cha, vangam kai dingte, kochuam ah kiminbawlte i hi ding hi poimaw ma ma zing ahi. Pathian in a lau pen chu ama sâng ah ngaikhawk zaw, poimaw sak zaw, ama biakna sâng ah poimaw i sak zaw ka um khâk ding kha Pathian in a lau pen ahi ti i Bible châng simnau chun i mu thei uh ahi. Zia tak ah bung 7-na, Deuteronomy bung 7-na châng 1-na ah, nam sagi kigente hi Pathian namtel Israelte kipat sukbei ding, amau haw tawh kichamna siam lo ding ti hi ahi. A chutilo ahileh Israel chate haw chun, a chateu haw chun pathian dang ho ding, pathian dang ho ding ah puikawi ah um khâk ding chu Pathian in a doilo, a lau ahi. Pathian hing nusia kha nau ti chu Pathian in a lau ahi. A khawk dan chu, ei u hin Pathian hing nutsia khâk ding chu i lau zawk ding uh ahi maw. Eihaw'n chule bang a le kigel bêk lo hileh kilo, Pathian hing in ama i nutsia ding uh lau zaw ahi. Ziaziak ah chun i nisin hinkhua en hitiu, Pathian hing nusia hinkhua i mang kha tawl tawl uh em ti hi i kingaitua ding ahi. Chun zia nam sagite hin hina a nei chiat ua. Zia nam sagite hina a nei chiat uh hi eima bang hin a um chiat a. Ziate haw chu i zaw lo ahi chun, Pathian hing biaknau hi ei subuai ding ahi. Eima bang hin zia nam sagite hina hi eima mimal mal hin a um a, zia chu i zaw lo ahileh chu Pathian hing i biaknau subuai ding ahi ti a kichian ma ma zing ahi. A pakhatna chun kuate hem i ti ahileh, Hitte, i ti ma, bung 7 châng 1-na khan nam sagi kigente lak ah masapen kha Hitte ahi a. Zia Hitte hin bang a etsak uh em i ti leh launa, launa a etsak ahi. Mihing nang leh kei, mihingte haw hin launa i nei phat ua leh bang i suak sek ua? Launa i hung nei ahileh kimasawn thei talo ahi chu maw. I âng lam ah bang hem khat i hung dawi lam vang vang leh i mu lam lam khu le a khut ding, a keng ding, a mit ding po le kimu pai ziang hileh kilawm maw. Gamlak ah khu i chia a, i hung lau thim le, na keu chule bang hem a mit a hem, a keng ding a hem, bang hem khat umsak pai in kiti chu. Zia tak chuleh kimasawn ngam talo sek ahi chu. Zia tak chuleh i kisuhang ham ham a, bang hi ziang leh le chia theng ka ti ti tak leh thingsum po, na daw keu po mai mai a la hi sek ahi chu. Zia launa chu mihingte'n a um a, la Khristian hinkhua in le zia chu a um a. Zia chu kibawl le le kizo diak pua'n e, kipan leng le kei chu bangma hi diak pua'ng ka e, ti a, eima leh eima a lau disa, a buai disa kikoi, launa, buai ding launa a khan ei lausak zo ta ma. A buaina kha le, launa kha le tung nailo hile, a lau ding ah kisa zosa la ki um in, zia chu Khristian hinkhua ah i zaw tei tei ding ahi. Zingkal Bible châng khat bêk sim ding ti chu, thupukna le ka la ngam puai, kei chu kisim zo diak lo di ti a lau pai zing, pan le pan nailo a lau zing te hiu le chu bangti masawn mawngmawng di. Taksa le thagau le launa i nei hi chun kei kimasawn theilo himhim ahi. Taksa le thagau le hangsanna, zia launa chu overcome, i zaw to ding uh, i zaw tei tei uh ngai ahi. Mi lak ah vak din ah thu vak gen, la vak sak, ahiloleh Bible châng khat vak sim ti haw zing le lau. Tawt bawl ding ei tiu le chu, i ti le kiling lo, nervous lem lo, i mai le san lo. Min Pathian thu gen ding ei ti i mai âm tul tul zing, i keng haw le kithing zing, mi tampi um ahi chu. Hi chu launa, launa neina ziak maw. Hi mite hin launa etsak u. La Khristian hinkhua ah launa la neite haw kha la zaw, i zaw lo ahi chun, suapite, i Khristian hinkhua chu khang ngai ngai lo ding ahi. Nangma launa umte haw zosia kha bawtdok ding, maw, bawdaw ding ti zing ahi. Bawdaw ding, umsak lo ding, kesak kit lo ding maw. Ti chu poimaw ma ma zing ahi. Suksiat ding maw, kaichip ding. Dan ah vaihawmte i lekha simnau ah Gideon in a bawl gual kha, a mun sângte haw a sukchip piak gual ah kha, launa, i Khristian hinkhua launa i neite haw zosia kha sukchip ding, i kha poimaw ma ma zing ahi. Launa i neite haw zosia kha susia ah, subei ah, Pathian a kisuhat thak dingin Pathian in ei doi ma ma zing ahi. I Bible mun khat, Jeremia bung 1-na châng 10-na hi vak sim leng. Jeremia bung 1-na châng 10-na hi vak sim leng. Jeremia bung 1-na châng 10-na chun, En in, tuni hin nam tinte leh lenggam tinte chung ah thuneina ka hun pia ta'n, botdok ding leh kaichim ding, susia ding leh paitha ding, sathak ding leh phukit dingin, ti in, a ti chu. Sathak ding, phukit ding chu bang ahi diam leh, sathak ding, sukchim ding chu launa ahi ta. Ahileh sakthak ding, maw, sakthak ding le phukit ding chu bang ahi diam i ti ahileh, hangsanna. Hangsanna i hung nei ahi chun midangte le hangsanna i neisak thei ahi. Gamlak ah, ahiloleh jan nuai ah la lam zawtpite haw kha a dawilok ahi chun nang le la dawilok mai a, la hangsan ahi chun nang le la hangsan mai ahi, maw le. Ziak ah chun hangsanna, Pathian nasepna ding ah in hangsanna, kum 2020 ah hin, ei uh ah hin sathak hitiu, phukit hitiu, la umnate suchim hitiu, ti hi i kichialnopna masa ahi. Panina ah chun Girgaste a ti. Girgaste hin bang etsak em i ti ahileh, sumchip. Sumchip ti chu stingy maw, sapte'n, kiphal lo. Sumchip ma ma zing, kiphalna mawngmawng neilo. Mi khenkhatte haw chu thilpiak kiti himhim in a kiphal pua a. Khente chu Pathian thu gen ngaithâk dingin a kiphal pua a. Biakin kai ding, Bible sim ding, pauchap ding, midangte â ding ah thilpha bawl ding ti a hin, khenkhatte haw chu kiphal lo ahiu ahi. Tuni'n thu khat ah chun kiphal lo thei ma ahi. Tuni biakin hung kai dei ka hung kipâkpi ma ma zing ah, a ziak chu bang ziak hem? Sapte'n Time is money a ti ua. Hilo ahi. Time is life ahi chu. Time is life ahi. Biakin ah la hinkhua kha minute bangzat hem, dakkal 1 hem pung mang la hi ziakin lol ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. I kiitchâk lo ding ahi. Pathian biakbûk ah hun mat ding, i damsung hun mat ding kha i kiitchâk lo ding ahi ka ti nuam ahi. Thilpiakte haw chu thu chuam hita hi maw. Zia tak ah la hung kichut uh hi, la hun uh Pathian â ding ah la hung piak thâknau etsakna ahi. La damsung hun minute bangzat hem Pathian â ding ah la hung piak thâkna ahi ziakin lul ma ma zing ahi ti la geldaw ding ahi. Zuaugenna in nopchênna mun hem la um tak leh le a châng châng leh la geldaw ding ah doi um chu, zia hun hi ka damsung hun ahi. Aw, zia gual mai ka mat zaw ahi maw ti pa mai i sak ding ahi. Biakin sung ah hun i vak mat pen kha i damsung hun Pathian i piakna chi khat ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Tu dak 10 leh kim ah zia tak ah kikhop i pat uh kha, tu tiang ah i kichut uh hi hung kile kit talo ding ahi ziakin Pathian i piakna, i hun uh Pathian i piaknau etsakna ahi. Lul ma ma zing, thupi ma ma zing ahi. Zia thupi lam chu i geldaw thak kit u, sum chiat lo ah ma, i hunte haw Pathian â ding ah itcha lo ah i piak a tam thei pen i piak ding ahi. Kisik ding i hiu Pathian kiang i tun tak ua leh, piangthak chate i hiu ahi chun Pathian kiang tung ding i hiu a, tak chuleh i hun piak danteu, Pathian â ding ah i hun uh i it dante haw kha maw, kisik ding i hiu. I kisik lona ding un a tam thei pen Pathian i hun uh pia tiu. Chun, zia i damnau thil bangkim ei pepa chu i piak ding dawl, piak ding chuleh sum chiat lo ding ahi. Sum chiatna chu i zaw ding uh ahi. Pathumna ding ah chun kuate a gen em i ti leh, Amorte a gen a. Amorte hin bang etsak em ti leh kam tam. A nam nam ah hin hun um hen lang, sawt ding lau lo hileng chu a nam nam ah hin hoi tak chan kigen to leh ka nuam ahile le, a chawm lam in i het thei dingin hung gen zing ta'n ka tin. Amor mite hin kam tamna etsak u. I Bible i sim ahileh, thu i gen tam po leh genkhial a um hi, ti a la gen ahi. La'n le i sa sek ua, a la ka vak sa thiam pua, a la number kha chu Christian La Thiangtho ah 365na kha ahi. Ban ta, a thu chule, ni hoi mu nuam leh, mata dam sawt nuam a ti emte chun a lei veng pha hen ti maw. A la i he chiat ui maw, zia la kha, kei chun a la chu ka vak gen thei pua. I Bible un le Peter zik ah khan, Peter thot khat bung 3na châng 10na lam haw khan a kigen ahi. Kam tam. Pathian thu genna ding ah chu kam kêk ngam lo. Dan i gen gual kha zakcha lau, maw, sum chi. I kam kha Pathian thu genna ding kha chu sum chi ma, i cha ma ma. Hilele mi gensiatna ding a hem ahiloleh mi phatlo da vak genna ding ah chu thanuam ma ma kitam ahi. Zia kam tamna hi suapite, i zaw u ngai ahi. Thutak genna ding bep ah i Bible ah i gen tâksa gual ah chu la leh i sak gual u chun, a la chu ka vak gen guat tal ka gen thei pua, 365 kha hi in ka he, vak en ing ka. Christian La Thiangtho bu 365 kha hi in ka he la. A vak hi deu pua. A thu chu khawvel a pat pawt in ti chu maw, a bul kha. Khawvel a pat pawt in ti kha ahi. Tampi a la thu kha i hetsau hilele, i vak hetchian sem uh ka doi ziak ah chun, 370na hi. Hinna hepite leh ni pha mu nuamte chun, lei veng phau hen sual lak ah, thianglo genna'n kam thiangtho sêp kiu hen, a ti chu. Thianglo genna'n kam thiangtho, suapite, nang kam thiangtho ahileh, thianglo genna la mat lo ding ahi tina hi mai chu. Kei vang chu ka kam le thiang puai, piangthak le ka hilo la ti ngal ngal leh chu a khawk puai. Ahinla Khristian khat, Pathian cha khat i hi chun, zia pen hi i Bible in ei gen piak ahi. Kam tam, thuphalo genna, zia Amorte hina pen hi i zaw tei tei u ngai ahi. I mu mu kiang ah i kochuampite haw, Christian Fellowship ah i memberpite haw, chuti ziang heu chu la, khati ziang heu chu ti haw vel bep bep gen, ahiloleh upa pu le, ahiloleh pastor pa le, ahiloleh ka insakpa, ka inthakpa, gen gen a phalo lam bep gen i hi khâk ding kha. Amor mite, Pathian in Israelte lak ah kiang ah sumang un a ti zingte lak kha pang ahi ziak ah chun i sukmang u ngai ahi. A ban ah chun kuate a kigen em ti leh Kanante a kigen u, chomcha chan hung gen ing ka. Kanante a kigen u. Kanante hin bang etsak u em ti leh duâmna, duâm. Zia duâmna kiti hi suapite, pianthak masang hinkhua, pianthak masang hinkhua ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Pianthak masang hindan, Pathian neilote, piangthaklote hindan ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Duâm, duâm ma ma zing. Ken ka chan nâk leh mi chang kile le khawk puai. Ken ka nêk nâk leh, kei ka va nâk leh amau chang kile khawk puai ti deu dan lunggel neite haw kha duâmna. Zia kha sukmangthai ding, Khristian piangthak chate a um lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ephesate bung 4 châng 7 kipat 14 lam khu sim le chin uh, hoi tak chan a la gen a. Bung 4na châng 17 kipat a 14 lam khu le i sim ahileh pha tak chan ei la gen piak ahi. Tulai Khristian tamtakte mêlma chu duâmna kiti hi dingin ka taksang ahi. A duâm lo chu ki um lo ahi. Hilele ahi tiang helo ah umte haw maw, duâmna. Zia duâmna chu a pha lam ah i zaw guat ding uh ahi. A pha lam ah duâmna, biakin kai tam duâmna, Pathian thu sim tam duâmna, pauchap tam duâmna, thilpha bawl tam utna, zia duâmna khan zo le hin uh, zia chu Pathian in a doi, Pathian in ei doi lam ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ban ah Perizte a kiti. Perizte hin bang etsak em i ti leh, Pathian thu ah chia lo ah, mihingte ngaituana, khawvel dan gual ah kivaihawmna, kivaipukna. Pathian thu hilo, mihingte ngaituana, khawvel doi dan gual ah kivaihawmna, kivaipukna kha etsak uh ahi amau hin. Tuni'n la Khristian kochuam sung le ti dai tiu, la Khristian, la mimal Khristian hinkhua kha Pathian thu tawh kituak, kochuamte ti dan tawh a kiton na em? Ahiloleh nangma mimal doi dan, ahiloleh mi khat la et a pil la sak deu, zui tâk la sak deu in a hung pui dan dan kha chia ziang la hi em? Pathian thu tawh kituak chet lo le, zia chu khawvel chia dan pangai hi ve na, tulai chatna bia chu la zia hi, ti ziang ahi, ahi chun suapite, diklo ahi. Zia chu diklo ahi. Tulai chatna bia hi ti ziang ah zui pen kha dik theilo ahi. Khristian khat, piangthak cha khat i hiu ahi chun, ziate haw chu zaw a ngai a. Zia hi vang chu Pathian doi dan ahi puai. Zia hi Bible gen tawh kituak puai. Zia hi kei u Khristian kizilsakna dan tawh kituak puai, ti ngam kha poimaw ma ma zing ahi. Zia khawvel mite leh khawvel kivaihawmna dan in ei zawna pen kha i zaw u ngai ahi, i zaw tei tei u ngai ahi. Khristian khat in tulai khawvel chia dan, tulai chia dan, zia hi ahi mawng ahi, vak tia vak chiapi ziang pen kha i mêlmate lam ah pangna, i mêlmate nungzuina, i mêlmate panpina ahi ti i geldaw thak ding un doi um ka sa hi. Ziaziak ah chun zia Perizte, mihingte ngaituana, khawvel gam kivaihawmna, khawvel chia dan tângpi ah chianate haw kha i zaw, i mêlmau ahi, i zaw u ngai ahi. I hetthiam diu ka taksang hile le vak bêl gen kit ing ka. Tulai khawvel chia dan hi ven tia tulai Khristiante'n i chiapi ua, zia chu i zui ziang uh ahi chun, i mêlmapau lam ah pangna, i mêlmapau kithuapina ahi ti i het u. Ziate chu i zaw tei tei guat ding uh ahi. A chuti lo ahi chun, khawvel mite'n i danglamna mu lo ding ahiu. Aw, nang uh Khristiante tawh kei uh chia dan a kibang a, chuleh le, nang uh Pathian chu bang chu mai sam min ei tin tin, i Pathian min uh chu suneu talo ding i hiu. I Pathian min uh suneu talo ding i hiu. Ziaziak ah chun, mêlmapa khut ah puklut lo in, Pathian in a danglam chuam mawng mawng in ei siam, ei tatdawte, Ephesa bung 2 châng 10na a khu maw, thilpha hi ding ah siam dak sukdanglam ah umte i hiu ti i kihetmil lo ding uh ahi. A pagukna in pasagi hi i gen ding, a pagukna chun Hivte a kiti. Hivte hin bang etsak uh em ti leh, khawvel tawh kiton. Rom bung 12, châng 1 châng 2na kha i sim ahileh a gen chian ma ma ziang a, khawvel tawh kiho thei. I Bible in a gen a, Jakob bung 4 châng 4na chun, khawvel tawh kiho theina chu Pathian mêlma hina ahi, a ti top ahi. Khawvel leh vangam a kikhiat dan i het a ngai a. Khawvel lopinate in vangam neucha le tepi tâkna leh maw, tekhinpi ding kham neilo ahi. Vangam lopina chun lei chung ah hi bangmacha tepi tâk ding neilo ahi ti i het thak ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 2 châng 15 pat 17 tiang kha i sim ahileh, khawvel hi thangai ki un, a sung ah umte hile thangai diak ki un, a ti. Khawvel hi a lopina tawh mang zing ahi, a ti. Lopi i sak, hoi i sak, thupi i sakte kha le bangmalo hung suak zel, hung suak zel, hung suak zel. A latest i ti pen, latest model i ti a, phone a hem, gari a hem, tite haw kha le thakit leh a dang hung suak zel, hung suak zel, um zel, um zel. Zia hi bangmalo mai ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Vangam lopi ding dante haw ngaitua thak i tin, vangam thupi ding dante haw ngaitua thak i tin. Hi tak ah, biakin mai ahi, mi pani a la kiholim khat ni khan le ka la gen kha ta. Pa pakhat in sanakhi haw a awk a, a dawk thei thei dingin a puan ah chunglam hawn le a hung koi a. Pa pakhat in, As, la thil la khi aw chule sana tak tak gual ah mi lak ah mu thei thei dingin, ti dan a vak gen ahileh, a awkpa chun, Sana tak tak ahi, a ti a kilatsakpi dan kha a gen ahileh, pa, a dongpa, a vak kihopipa chun, Zia haw mai mai chu bang di hi di, vangam ka tun tak leh ka intuang chu sana tual hi ding ahi, a ti piak ahi chu. Dik ahi chu ma. Sana ngaisângte i hile le, vangam ah ei uh a sana chu khawvel sana tawh tekhin thei hilo ahi ti i het uh, khawvel tawh kiton lo dingin i kisingsa ding ahi. Zia chu mêlma ahi, i zaw uh ngai ahi. Pasagina Jebuste a kiti. Jebuste hin kuate bangte etsak uh em i ti leh, lululna, lochalna etsak uh ahi. Tunin Pathian thu a kigen a, Pathian thu leh i sim u, ngai leh i ngaithau a, la leh i sau a. Hilele kuama cha i hinnau kisâng lo hi bang ziak hem i ti leh, i lochalnau, i lululnau etsakna ahi. Bible thu ngaitha tha zing, Bible le sim sek, Pathian chawihoina le sa sek, thilpiakte haw le pia hi vang a hinna, a hinkhua kisâng lo kiti chu mi lochal, mi lulul ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun tukum 2020 ah hin i lululnau, i lochalnateu kha paimang hitin uh, zo hitin uh. Pathian thu i hette haw hi i hinna un apply ma, i hinna un mangcha hitiu. Zia chu Pathian in a doi ahi. Ziate haw chu Pathian in a doi pen pen ahi. A chuti lo ahi chun, ama Pathian hing nusia in pathian dangte va ho kha khai tiu, Pathian sâng in ngaisâng zawk nei kha khai tiu ti hi a lau pen ahi. Rom bung 2 châng 5na'n lochal a la um dan a gen a. La lochal ah la kiphatsakna chu nang tu khan kilochalsak in hi thei, bawl thei kisan lang, kuama'n ka chung ah bangma bawl ngam lo ti lechin le, Rom bung 2 châng 5na kizik chu, Pathian in la chung ah a lungnatna tung ding la kikholkhawmna ahi, a ti chu. Kei kha lochal ma ma zing, kua'n bangcheng la gen vang u, ka lochal nei khan lochal ta leng. Aw, ama khu ka ti khun um ta ve ti a ngaina i lei tiu leh chu, Pathian in ka chung ah a lungnatna tung ding ka kikholkhawmna mai mai a la hi dan ahi chu. Zia chu ahi ziakin suapite, kienchian thak i tiu. Lochalna i neinate haw kha Pathian lungnatna i chung ah tung ding kikholkhawmna mai mai a la hi. Samuel pakhatna ningkum ah khan i zil tau a, bung 15 châng 23 lam haw kha leh i zil tau a. Saul lochalnate haw kha i heu ahi. Lochalna chun thilpha a tut puai ti i mu chiat, i he chiat uh ahi. Ziaziak ah chun tu zingkal hun ah hin Khristian khat i hinau ah mêlma sagi i neite haw chu i he chiat tau a. Zia chu i zaw ding uh ahi. Pakhatna chu launa. Panina chu chipna. Sum chip ti chu kihethiam lo ding maw? Chipna. A pathumna chu kamtamna. Palina chu duâmna. Pangana chu mihingte ngaituana, khawvel dan gual ah chiana kivaihawmna. A pagukna chu khawvel tawh kitonna. A pasagina chu lululna, lochalna. Ziate hi i Khristian hinkhua un zo hitiu. Pathian â dingin a tam thei pen kingainiam in, i hun, i sum, i nei i lamte haw zosia, i khawhetnate haw zosia a tam thei pen Pathian â dingin pia hitiu. Zia chu i hi theina ding un a thu tawmchai gen thâkteu chu Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta hen la, pauchapna nei ka pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka chate ka hi nung ua hin keima ah ka zaw uh ngai thil pasagi tu zingkal in ka gendok ua. Keimau hinna umte haw zosia chu zo thei dingin nang in ei panpi dingin la panpina ka don uh ahi. Tichu nangma min lopi dingin ka hinkhua, ka lungthim ka ngaituana, nei leh lam lei piakte haw zosia mang thei ding nang in ei panpi dingin nangma panpina a vêl in ka don kit bawk uh ahi. Van a um ka Pa thiangtho tak mai, kum 2020 hi chu aw Pa, mêlma'n ei zaw kum hi talo ah, keima un ka mêlmateu ka zaw kum uh, ka zaw kum hi dingin nang in ei malsawm ei khanpi dingin la panpina ka don kit bawk ahi. La hepina tawh kamau ei pui zing intin, la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka don zaw ahi. Amen. Chan chun hung mang ti.